2000 азмӕ Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты ног радио ӕмӕ телевизион сигналдӕттӕн мӕсыг. Уый тыххӕй Битарты Вячеславимӕ фембӕлды рӕстӕг фехъусын кодта Уӕрӕсейы телевизион ӕмӕ радиохызы генералон директор Андрей Романченко. Райсом техникон мӕсыджы бындурӕн кадджын уавӕры сӕвӕрдзысты фыццаг дур. Февралы та рабӕрӕг уыдзӕн, куыстытӕ чи кӕндзӕн, уыцы организаци. Аразын ӕй райдайдзысты сӕрды. Ног мӕсыджы бӕрзӕнд у 210 метры. Зӕронд кусӕнгарзы эксплуатацийы рӕстӕг авд азы размӕ фӕцис, фӕлӕ ныры онг дӕр ма кусы. Ног радио ӕмӕ телевизион сигналдӕттӕн мӕсыг куы саразой, уӕд зӕронд хъӕудзӕн фехалын. Ног мӕсыджы фӕрцы сигнал хӕццӕ кӕндзӕн республикӕйы дӕрддзӕф районтӕм дӕр. Фӕхуыздӕр уыдзӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр. Уымӕй уӕлдай ма уыдзӕн рӕсугъд ӕмӕ йӕ банымайӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы архитектурон фидауцыл. Арӕзт куы рцӕуа, уӕд ыл уыдзӕни йӕ алыварс срухс ӕй кӕндзыстӕм алыхуызон рухсӕй ӕмӕ уый уыдзӕнис тынг рӕсугъд, адӕм ӕй уындзысты ӕмӕ цин кӕндзысты. Горӕты мидӕг уыдзӕни уый тынг рӕсугъд галуан, ахӕм адӕмӕн сӕ зӕрдӕты хорз ныфсытӕ чи бахӕсдзӕни, афтӕмӕй нӕ къух дзӕбӕхӕй хъуамӕ бафта уыцы хъуыддаг.